Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva husu sarani sira atu aproveita oportunidade ho vizita Kru Joven Internasionál ne'e, hodi halo orasaun, hasa'e sakrifísiu ba Maromak. Dom Virgílio hato'o lia hirak ne'e iha Parókia Katedrál Dili, sábadu fim de semana ne'e, hafoin prosisaun simu Kru Joven Internasionál husi Aeroportu Internasionál Comoro, lori ba iha Igreja Katedrál Vila Verde. Primeiru Kardeál ba Igreja Katólika Timor-Leste ne'e konsidera tinan ida-ne'e hanesan tinan jubileu esperansa ba sarani timoroan sira, tanba Kru Joven Internasionál ho ikon Maria Salus Populi Romani mai vizita Timor-Leste, no vizita ida-ne'e mós lori bensaun no grasa mai timoroan sira. Nune'e husu ba sarani sira, liuliu joven sira, atu aproveita ho prezensa Kru Joven Internasionál ne'e, atu halo orasaun no hasa'e sakrifísiu. Kru Joven nia prezensa iha Timor-Leste, atu hametin fiar no hametin unidade foin-sa'e Katólika. Lori kona-ba esperansa ida-ne'e ba foin-sa'e sira hotu iha rai Ázia. Nia prezensa atu hametin ita fiar. Nia prezensa mós atu hametin ita unidade foin-sa'e Katólika. Kru Joven Internasionál ho ilas íkona Salus Populi Romani nian ne'ebé ita leten. Hanesan hatene, maski ita rai ki'ikoan ida, maibé krús mai to'o ita-nia rai. Ita mós bele hetan oportunidade atu hetan simu grasa ida. Tanba ne'e grasa ida ba ita hotu. Konvite ida ba ita hotu iha loron ida-ne'e laran. Mai ita aproveita oportunidade ida-ne'e. Ohin marka tan istória ida iha kreda Timor. 2024, ho vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Ohin 2025, ita hetan tan grasa boot ida-ne'e, bensaun boot ida-ne'e mai ita timoroan. Portantu, vizita Kru Joven Internasionál mai Timor-Leste ne'e ba daruak nian, tanba antes ne'e, Kru Joven mai vizita ona iha tinan 2008, hafoin halo vizita iha Austrália. Reportajen Fifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.